अमेरिकागी ख्वाइदगी चावबा इन्वेंटरनी हाइना मालेमदा ngasi फावबदा सिंथानरिबा थॉमस अल्वा एडिसन की वारी मतेक अमा पाउदमजरी फोटोग्राफी इलेक्ट्रिक बल्ब मोशन पिक्चर कैमरा न चिंब पुथोकलमलिबा थॉमस अल्वा एडिसन की ममिंग अखोइना तारी महक 1847 दा अमेरिका दा पोखी महक से अंगांग ओइंगैददी मिमानदब मियोय अमा ओइरमी स्कूल दा ओजाना मी ओइररोइदब मियोयनी हाइना थवैना तौबिरमदे महकी सावरब ममाना स्कूल दगी लौथोकलग मयुमदा लाइक तंबिरमी महकी सही 13 सुरक्पा अद्वाइदा मना ताथीबा होरखी मसे पुनमक असिना महकपु निंगहन्नबा ngamkhide lambi da train da mithai khabar na singba yonduna sen tan ba horakhi mamai da lambi da khabar yon bagi exclusive right lawba ngamkhi masiga loina mahaki grand eng herald kauba khabar amasu phongba horakhi sahi 18 surakpada edition na western union da yaukhi amadi associated press new wire na singba thabak su torami adu bi koi koi dana mahaki pamjaba changyeng kaya tawbada hena pungning changman khebadagi mathau ningthina tawde haiduna thabak lokthok pikhi asumna phibam soklaba punsi ama lenba horakpada mahaki nupi mary stilwell su brain tumor tawduna seiki masina maram oiduna makhoi gi sahi 12 gi makha da laiba angang ahum senabagi bar su makokta thongat patakhi adubu पुनमक असिना महाकपु निंगहन्नबा पोखनबदी ngamkhide waraba punsi maraktuda changyeng kaya pangthokna amagi mathangda ama photography electric bulb kumba achauba pot lising amaga supna mabudra humdoi puthoktuna patent right lawkhi mahakumna asuk yamba anaw pot puthokhibagi record ngasi phawda kana amatana thugaiba ngamdri mahakna electric bulb puthoknaba honabada changyeng lising amaromgi mathakta pangthokhi masigi sumathakta edition na malemda khwaidagi sauna lolitik tauba general electric company JEC gumba company kaya su linkhalami english ki aiba samuel johnson na irami achauba thabak singa se pangal na tauba nate akhang kanba na taubani nongoda pung ahum dang yamna kanna leptana chalabadi sahi 8 ta prithvi se koine satkani aina masi tauba ngamloida haiduna maithibagi wakhal sagatpadi yamna lai अदुबो माई पाकपा पुंसीदी ओइरोय पुंसीदा माई पाके हाइरबदी थॉमस अल्वा एडिसन गुम्बा खांग बकन बताई लेप्तन होटना बताई।